Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Karena Bapak Ibu dilanjut, betul-betul dilanjut, tidak capek. Ya, baik, tepuk tangan untuk Barokatul Usman. Terutama yang di belakang, yang kerudung putih, tepuk tangan coba untuk Barokatul Usman. Allahumma shalli ala Muhammad. Ini kerudung putih. Ini kerudung putih. Kassa' kerudung putih kalau bagian timur, bagian di mana kerudung putih, kassa'. Oh. Ini. Lalu lintas. Ini kalau menonton ini kedua Pak Saibu ini. Insya Allah dapat orang 10, Kak. Orang 10. Orang 10 lagi. Cè' mon penonton mon bantur sawer, Ustaz. Bhunten, cè' ghellâ' pon ibu ini, ibu. Bâdâ ghi. Tuan rumah. Tuan rumah. Bâdâ. Boleh, Bapak Jais. Ada Bapak Jais. Silakan. Baik, dari Barokatul Usman, salam Saibu, Ibu, Ibu, Sekna apa? Oh, terkanjeng-kanjeng, insya Allah pon bhunga ghellâ' hadir kabbhi sadhâjâ ini. Allah Karim. Teman-teman, Ustaz. Itu saya boleh. Itu kan pas saya boleh, tapi ini gede kan? Allahumma shalli ala Muhammad. Adhu sennengnga tuan rumana, Ka' Wan Jais sareng kalowargana. Lakar ghânteng soka mon salèrana. Lakar. Moghâ malem mangkèn ollè syafa'at. Lanjut, lanjut, Ki. Boleh coba yang kebayang, abang, kadang sebenarnya kadang ghânteng nih, Ustaz Mobil. Insya Allah, bujang ya, Bang, ya. Malem mangkèn ajhâk molod, ngonjhâng tatangghâna. Masya Allah. Lengkap para ustad sareng kèyaèna. Maskèpon bânnya' rajâ biayana, samoghâ bânnya' atamba rejhekkèna. Amin, ya rabbal alamin. Amin, amin. Saya kudu ibu tuh, ibu mah kudu rejhekkè, Ustaz. Oke, mau dengan begini kebanyakan boleh. Tadi, tadi. Oke, saya ibu mah banyak. Oke, dulu. Pak Jais sih lama, Pak Jais. Si Pak Jais kan tetep panjang-panjang, Ustaz. Panjang-panjang. Ke dalam kisah ini, kok mau mungkin sesuatu, boleh, boleh, boleh. Istirahat, gitu. Boleh, boleh. Pak Jais, si ngajung pèssè. Enten, nagak ghellâ' kè pon, polè rajungan è porok ghellâ'. Telor-telor rajungan iki tanah berat. Mungkin dulu. Mangkèn nèka Pak Jais èpojhi dulu. Èpojhi. Giliran dia, Ustaz. Giliran dia tadi. Bapak Jais ta' patè ghântheng. Bakso, burung sih, burung sih, burung. Apa ini lagi? Ini kembali lanjut. Oh, iya, iya. Iki. Bukan saya tetangga sok-sokan. Oh, oh, bagi rezeki, oh, bagi. Oh, bagi rezeki. Iya. Bapak Jais olèna ghântheng. Bapak Jais ongghu ghântheng. Kolè'na konèng, bhunten ta' celleng. Terus lagi. Aduh, apa nih, Bapak? Ya, diulang lagi, lagi, kalau apa? Apa, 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 apa? Terus lanjut lagi. Iya.